Belki hiç duymamış olabilirsiniz ancak bu az bilinen din muhtemelen sizi etkilemiştir. Zerdüştlük, Voltaire, Nietzsche ve Freddie Mercury'ye ilham kaynağı olmuştur. George R. R. Martin bir Game of Thrones karakterini buna dayandırmıştır. Mazda markası bu dinin ana tanrısından ismini almıştır. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam bu dinden derinden etkilenmiştir ve bugün sadece çok az kişi bu dini takip etmektedir. Merhaba değerli izleyenler, ben Gökhan Yılmaz. Bu videonun konusu Zerdüştlük. Tartışmasız dünyanın en eski tek tanrılı dini. Peki bu dini bu kadar etkili kılan neydi ve dünyayı nasıl şekillendirdi? Keyifli seyirler. Zerdüştlük M.Ö. 6. yüzyıl civarında Antik Pers'te, günümüz İran'ın da Peygamberi Zerdüşt veya Batı'da bilinen adıyla Zoroaster tarafından kurulmuştur. Kesin tarihler hala tartışma konusudur ve dinin daha eski dönemlere dayanması da mümkündür. Ayrıca Zerdüşt'ün yaşamı ve nerede yaşadığı hakkında pek fazla bilgiye sahip değiliz. Bildiğimiz az şey, Zerdüştlük, dini yazıtların bir derlemesinden meydana gelmektedir. Zerdüşt'ün ailesi göçebe pastoral bir topluluğa mensuptu ve ismi yaşlı veya gri develerin sahibi anlamına gelir. Bu yaşam tarzını yansıtır. Görünüşe göre Zerdüşt eski İran dininin bir rahibiydi. Ancak 30'lu yaşlarda Ahura Mazda'dan vizyonlar almaya başladı. Var olan çok tanrılı dini devirmek yerine Zerdüşt mevcut toplumsal ve ekonomik değerlere dayanarak onu reforme etmeye çalıştı. Yeni fikirlerini yaymaya çalışırken eski dini uygulamaları ve toplumsal normları savunanlardan karşıtlık ve düşmanlıkla karşılaştı. Yıllarca vaaz verdikten sonra Zerdüşt nihayet Zerdüştlüğü kabul eden ve yeni dini yaymak için yardımcı olan Kral Viştapa'nın desteğini kazandı. Zerdüşt'ün ölümü hakkında pek bilgi yoktur. Bazı son dönem Zerdüştlük geleneklerine göre Zerdüşt 70'lerinin sonlarında bir yabancı istilarcı tarafından Akamenit İmparatorluğu'nun yönetiminde bir tapınakta öldürülmüştür. Özellikle Kral Büyük Kiros zamanında Zerdüştlük devlet dini olarak kabul edilmiş ve gelişmiştir. Bu durum sonraki Pers imparatorlukları, Part ve Sasani imparatorlukları döneminde de devam etmiş ve bölge boyunca etkisini yaymıştır. Zerdüşt hakkında ne kadar az bilgiye sahip olsak da bildiğimiz şey onun dünyasını değiştiren bir vizyoner olduğudur. Onun fikirleri o dönemde yaygın olan çok tanrılı dinlerden büyük bir değişiklik olan tek tanrılılığı vurgulamıştır. Dahası Zerdüştlük, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam gibi İbrahimi dinlerin merkezi kavramlarının temellerini atmıştır. Bunu daha ayrıntılı olarak ilerleyen bölümlerde konuşacağız. Zerdüşt'ün öğretimleri, dinin yüce tanrısı Ahura Mazda'dan aldığı bir dizi vizyonda ortaya çıkmıştır ve Zerdüştlüğün kutsal metinleri derlemesi olan Avesta'da bulunabilir. Avesta, eski Farsça olarak bilinen eski bir dilde yazılmıştır ve tek bir kitap değil, çeşitli metinlerin derlemesidir. Bu metinler arasında Zerdüşt'ün kendisi tarafından yazıldığına inanılan 17 ilahi şarkı olan Gatalar da bulunmaktadır. Gatalar, Zerdüştlük inancının merkezindedir. Peki, Zerdüşt ne öğretti? Zerdüştlük, tek bir tanrı olan Ahura Mazda'ya ibadet hakkındadır ve Ahura Mazda bilgeliği temsil eder. Din aynı zamanda iyilik ve kötülük arasındaki sonsuz savaşı tasvir eden dualizmi de tanıtmıştır. İyilik, Spentamenyu tarafından temsil edilirken, kötülük Angramenyu tarafından sembolize edilir. Her ikisi de Ahura Mazda'nın yönetimindedir. Bu ikili bakış açısı, Zerdüştlüğün temel etik ilkesini oluşturan iyilik ve kötülük arasındaki sürekli savaşı temel alır. Bu inancı uygulayanlar, iyilik yolunu tercih etmeleri için teşvik edilirler. Bu seçme yeteneği Zerdüştlüğün benzersiz özelliklerinden biridir, özgür iradeyi vurgular. Takipçilere, düşünce, konuşma ve davranışlarında iyilik ve kötülük arasında seçim yapma gücü ve sorumluluğu verilir. Genellikle iyi düşünceler, iyi sözler, iyi eylemler olarak özetlenen 3 ilke yolunuzu seçmenizi sağlar ancak seçimlerinizin sonuçları olacaktır. Bu bizi Zerdüştlüğün eskatoloji konusuna getiriyor ki bu zamanına göre benzersizdi. Eskatoloji, ölüm, yargı ve ruhun ve insanlığın nihai kaderiyle ilgili teolojinin bir parçası olarak tanımlanır. Zerdüştlükte bu, gelecekte bir kurtarıcıya, nihai yargıya ve iyiliğin nihai zaferine inanmayı içerir. Ölümden sonra bireysel ruh yaşam eylemlerine göre yargılanır, erdemliler cennete yerleştirilirken kötü olanlar cehenneme mahkum edilir.
Zerdüştlükten önce de cennet ve cehennemin çeşitli biçimleri olduğu doğru olmakla birlikte bunlar genellikle belirsizdi ve etik davranışa dayalı ödül ve ceza yerleri olarak vurgulanmamıştı. Dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta, Zerdüştlere genellikle ateş tapıcıları denmesidir. Fakat bu dini uygulamalarının yanlış anlaşılmasıdır. Zerdüştlükte ateşe bir tanrı olarak tapılmaz, aksine Ahura Mazda'nın bilgelik özünü fiziksel bir temsili veya sembolü olarak saygı görür. Ateş manevi içgörü ve bilgelik kazandıkları bir ortam olarak hizmet eder. Zerdüştlük tapınaklarında kutsal bir ateş sürekli olarak rahipler tarafından yanar halde tutulur ve Ahura Mazda'nın ebedi varlığını, doğruluğunu ve gerçeği temsil eder. Ateş aynı zamanda kozmik düzenin ve kaos ile cehaletin karanlığını kovmayı sağlayan bilgelik ışığının bir sembolüdür. Kötülüğü ve yıkımı temizleme özellikleri nedeniyle kutsaldır. Bu saflığa olan saygı, çevreye de yansır ve güçlü bir çevresel yönetim geleneğine yol açar. Bazılarına göre Zerdüştlük, ekolojik açıdan son derece bilinçli bir din olup, bu da bazı yorumcuların onu ilk yeşil hareket olarak adlandırmalarına neden olmuştur. Ancak en ilginç olanı Zerdüştlüğün 3 İbrahimi din üzerindeki etkisidir. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam. Tek Tanrı, cennet ve cehennem, Mesih, nihai yargı ve diriliş gibi kavramlar Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam için merkezi öneme sahiptir ve Zerdüştlük inançlarına dayanmaktadır. Peki Yahudilik nasıl Zerdüştlükten etkilenmiştir? Akademisyenler bunun M.Ö. 6. yüzyıldaki Babil sürgünü sırasında gerçekleştiğini düşünüyor. Büyük Kiros, Yahudi halkını Babil'den kurtaran ve onları vatanlarına dönmelerine izin veren bir Zerdüşttü. Hatta tapınaklarını yeniden inşa etmelerini destekledi. Zerdüştler ve Yahudiler arasındaki etkileşim, teolojik fikirlerin değişimi ve entegrasyonuna yol açmış olabilir ve Yahudi dini sürgün felaketinden sonra yeniden şekillenirken bu Zerdüştlük öğretileri Yahudi dini kültürüne sızmaya başlamıştır. Bu da Hristiyanlık ve İslam'ı etkilemiştir. Aynı zamanda İslam'ın İran'a yayılmasıyla Müslümanlar ve Zerdüştler arasında önemli etkileşimler olmuş olabilir. Peki Zerdüştlük İbrahimi dinleri nasıl etkilemiştir? Eski Pers dininden gelebilecek birkaç önemli fikre bir göz atalım. Monoteizm. Yahudilik zaten monoteizme yönelirken Zerdüştlüğün sıkı monoteist inanç sistemi, Ahura Mazda'nın yüce tanrı olarak kabul edilmesi, Yahudi monoteist inancının netleşmesine yardımcı olmuş olabilir. Bu Hristiyanlık ve İslam'da daha da belirginleşmiştir. Şeytan ve melekler. Zerdüştlük kozmolojisi, melekler ve şeytanlar gibi çeşitli ruhsal varlıkları içerir. Bu kavramlar İbrahimi inançlarda melek ve şeytan varlıklarının gelişimini etkilemiş olabilir. Yahudi ve Hristiyan inancındaki kişisel koruyucu melek fikri de Zerdüştlükteki Fravaşi'den her bireyin ilahi koruyucu ruhundan esinlenmiş olabilir. Dualizm. Zerdüştlük sürekli olarak iyilik ve kötülük arasında bölünmüş bir evren sunar. Bu kozmik mücadele İbrahimi dinlerde iyilik ve kötülük kavramını özellikle Tanrı ile şeytan arasındaki dualiteyi etkilemiştir. Eskatoloji, Zerdüştlüğün bir kurtarıcı, nihai yargı ve dünyanın sonunda bir yenilenme inançları, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'da bulunan Mesihçi kıyamet ve diriliş temalarıyla paralellikler taşır. Cennet ve cehennem, Zerdüştlükte kişinin yaşamındaki ahlaki ve etik eylemlere dayanan cennet ve cehennem kavramları vardır. Benzer şekilde ahiret hayatı ve ilahi yargı kavramları İbrahimi dinlerde merkezi bir rol oynar. Sürgün öncesi Yahudiler, ölülerin ruhlarının sıkıcı bir yere, Şaol'e gittiğine inanırlardı. Ancak sürgün sonrasında cennette ödüller ve cehennemde cezalarla sonuçlanan ahlaki bir ahiret fikri Yahudilikte ortaya çıkmaya başladı. İlginç bir diğer nokta ise İncil'deki cennet kelimesinin paradise olmasıdır. Bu kelime eski İranlıların kapalı bahçe anlamına gelen paradesa kelimesinden türetilmiştir ve kutsal kitaptaki çok az belirgin Farsça ödünç kelimelerden biridir. Şeytan. Zerdüştlüğün Angremenyu adlı yıkıcı ruh figürü İbrahimi dinlerdeki şeytan figürünün öncüsü olarak görülür. Zerdüştlük ile İbrahimi dinler arasındaki benzerlikler göz ardı edilemeyecek kadar belirgindir. Ancak birçok İbrahimi din inananı bu tür etkileri hemen kabul etmeyebilir. Bu yüzden Zerdüştlüğün hak ettiği övgü çoğu zaman verilmez. İslam'ın 7. yüzyıldaki gelişinin ardından Zerdüştlüğün bir din olarak düşüşü başlamıştır.
Birçok Zerdüşt dini zulümden kaçmak için Hindistan'a göç etmiş ve Parsi olarak bilinmişlerdir. Küçük bir Zerdüşt topluluğu esas olarak İran ve Hindistan'da yaşarken Kuzey Amerika, Birleşik Krallık ve Avustralya'da da önemli bir diaspora bulunmaktadır. Zerdüştlük dünya genelinde yaklaşık 100.000 kişi tarafından takip edilmektedir ve bu sayı sürekli olarak azalmaktadır. Yine de ortaya koyduğu kavramlar başlangıçta devrim niteliğindeydi ve bugün birçok inanç sistemi için temel oluşturmayı sürdürmektedir. Değerli arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Olabildiğince kısa tutmaya çalıştım. İleriki videolarda tekrar bu bağlantılar üzerinde durmaya devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, yorum bırakın ve kanala abone olun. Bu gizemli YouTube algoritmasının işini yapmasına yardımcı olur ve benzer videolar yapmaya devam edebilmemi sağlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.